So, bon apremidi tou manm lapres ki la. Bon apremidi, Chairman Seychelles Communications Regulatory Authority, CEO Seychelles Communications Regulatory Authority, e tou bann staff Seychelles Communications Regulatory Authority. Nou pe fer sa press conference ozordi apremidi pour donn en pti pe update lo Starlink. Parey zot konnen, Prezidan Dokter Patrick Herminie ti fer commitment ki Starlink ti pou arive Sesel, e sa commitment ti ganny fer pandan son speech SONA o komansman lannen. E nou time frame, nou time frame se ti pour fer li within the first quarter lannen. Nou'n travay pour nou kapab realiz sa. E apre ki nou'n annan plizyer negosyasyon e diskisyon avek Starlink li menm, finalman nou'n vwar ki Sesel prezan, ler nou pou regard lo son map Starlink li menm, ki la, zot ava vwar pour dir lo bann landrwa kot Starlink available, Sesel i kouver an ble. Savedir nou teritwar antye ozordi, effectively, Starlink i available. Mon konnen ki ou ti'n anonse konmkwa ti annan serten lektir ki zot ti bezwen fer avan ki Starlink i vin available isi dan pei. Kekfwa en pti pe ki rezilta sa bann letid, e kwa la ki kekfwa bann regilasyon ki zot in bezwen met an plas pour asire ki Starlink i operate parey lezot lakonpannyen, ki menm kalite scrutiny kekfwa ki Airtel, Cable or Intel ti pe pas atraver, zot osi zot pe pas atraver. Efektivman, sa i konsern primer ki nou annan ler nou ouver lespas telekominikasyon. Parey nou konnen pour dir ozordi Sesel nou annan nou trwa konpannyen telekominikasyon prensipal, e sa se Airtel, Cable and Wireless, Intelvision, e zot ofer diferan product offering avek piblik Seselwa. Enn bann commitment ki Prezidan in fer, se ti ki nou rod fason pour anmenn lezot sours e lezot availability lezot prodwi, e diferan kalite prodwi as well, e lo diferan pri, e fer li travay pour fer li vin pli affordable pour Seselwa. E ler nou koz pli affordable, pa zis pli affordable, me son kalite ki ou pe gannyen, the speed ki ou pe gannyen, i konpetitiv avek sa ki nou pe vwar dan lezot pei. Alor, sa ti bann konsern primer ki nou ti bezwen travay lo la pour nou etabli nou baz negosyasyon avek Starlink e set out en licensing framework avek Starlink ki a permet li pour li operate dan nou zirisdiksyon. I annan plizyer konpleksite, i annan serten diskisyon, e mon menm kapab dir, nou'n osi remark serten breakdown dan bann processes ki annan, ki pa depan lo SCRA, me i depan lo lezot antite, ki'n fer ki letan nou pe esper serten dokimantasyon, in pran letan pour nou gannyen, finalman nou'n bezwen pran li lo nou menm e bouze pour nou kapab fer sa bann dokimantasyon materyalize. Time frame li menm ki nou ti prezante pour first quarter lannen, ti en time frame ki deza ti bokou pli akselere ki time frame ki gouvernman ti annan oparavan. Time frame oparavan, se ti pa pou vwar Starlink sa lannen, me probableman boner lannen prosenn. E nou, nou ti'n set out sa time frame, zis parey nou'n fer avek proze konblaz, se nou bezwen akseler sa bann time frame, akoz ler ou pas ou letan pe diskite, pe fer letour lo sa bann size, zanmen ou war li ariv alafen. E se alors ki ler nou'n angaz avek Starlink, nou'n angaz avek li lo plizyer baz, lo son prezantasyon son bann prodwi, lo son bann tarif, lo son sipor pour customer, lo son model biznes li menm ki li servi. E apre, en keksoz enportan ki nou bezwen etabli, se ki li menm li Starlink, son model ki servi, ki mannyer i incorporate son lekor konman en konpannyen lokalman, e sa in ganny fer. E atraver son licensing framework ki gannyen, ki mannyer i set out son bann tarif, ki'n fini ganny met dan laporte piblik pour zot kapab vwar. E zisteman, prezan, nou a sa pwen prezan la, nou annan sa rollout ki pe arive. I annan bann lezot keksoz ki pe arive behind the scene, e bann diskisyon ki ankor ongoing enternelman avek Starlink e bann lezot akter. Sa i en keksoz ki nou konman gouvernman nou pa pou kapab antre ladan, akoz sa i depan lo sa bann akter e offering ki zot fer. Esansyelman, selman sa ki nou pe rode nou, se ki nou le ki Starlink i antre dan en fason ki nou provide plis konpetisyon dan sa sekter, e nou regard ki mannyer nou kapab donn Seselwa en lot loportinite pour ganny akse avek en lot teknolozi a en pri pli affordab, me osi a en speed e a en lefikasite ki osi pli o. Msye Vis Prezidan, mon annan de kestyon pour ou, en. Mon premye kestyon, dan ou kapasite konman Minis Lenformasyon, e Seychelles Independent ti fer sorti en press communiqué pour nou ekout tou medya, enkli SBC, semenn pase, ler nou ti al prezant nou konplent kot ACCS, kot Corvina, e nou war pour dir SBC in anter sa nouvel. Mon ti kontan ganny lopinyon lo la. Apre, mon dezyenm kestyon se, ou'n deza prononse ki bann gro big players, OK, pa pou ganny drwa pour partisip dan sa biznes Starlink. Eski gouvernman i ankor pe maintain sa pozisyon? Pozisyon ki gouvernman in pran pour dezyenm kestyon, i en pozisyon ki tre senp. Parey nou konnen, si nou al dan en model kot, e nou regard model biznes ki Starlink li menm i servi. Starlink i servi, i provide de model. I annan en model ki en retailer system, kot ou retail son servis. Apre, i annan en reseller model. Ki prezan la ou kapab pe, i preski menm parey, me selman enn ou provide plito efektivman sipor otour customer service e otour abilite pour vann son bann lekipman pour li ganny akse. Akoz si ou pa aste sa bann kit Starlink, ou pa pou kapab ganny akse Starlink. Akoz sa i via satelit. Alor, se pour sa rezon ki nou, nou pe dir pour dir, be, letan nou'n fer diskisyon, nou'n fer kler, nou'n prezant pozisyon gouvernman dan lesans ki nou pa oule etabli en unfair, unfavorable atmosphere an se ki konsern telecom sector, kot ler ou vwar pour dir si i annan en major telecom ki pe partner avek Starlink, i kapab kree distorsyon. Akoz i donn li en lavantaz. Me konman gouvernman, nou, nou pa kapab anpes Starlink antre dan son bann lagreman. Selman nou fer kler sa, e sa i pozisyon ki gouvernman in pran, nou pou mentenir sa pozisyon. Sa ki nou, nou le, esansyelman, e parey Prezidan in dir, e mon krwar la Prezidan in delivre lo sa ki ti prononse. The next step prezan se ki nou pou annan the official launch li menm, kot nou le bann reprezantan Starlink Sesel, pour ler nou fer sa launch. Sa launch ki nou'n fer, plito en soft launch. Tou dimoun en sel kou in leve, nou war lo map Starlink, then suddenly Sesel i ble. E personn pa ti pe ekspekte sa arive. E sa i montre commitment ki nou, nou'n mete, travay e zefor ki SCRA in fer atraver chairman, CEO e bann staff ki la pour nou regard ki pe pase. I annan lenformasyon ki nou annan ki privilezye an relasyon avek bann business to business arrangements ki Starlink i le travay lo la. E parey nou'n angaz tou akter ki'n kontakte nou, nou'n fer sir ki tou akter i konpran pour dir sak akter i bezwen prezant avek Starlink zot menm, kwa ki zot pou fer Starlink pour ed li avek son biznes, son model biznes. Parey nou konnen, Starlink i pa pou vini pour operate Sesel, i pa pou move from son headquarters vin Sesel. Dan tou pei kot in ale, i napa vreman en storefront li. So, sa dimoun ki vin son retailer, oubyen sa dimoun ki a konmans son reseller, i part of son storefront. Ou pe donn li sa advertising, i servi ou. Be li pou servi son prop network pour li advertise son lekor li. E ou pa pou kapab compete avek li, given le resours ki li annan pour advertise son lekor. Sa ki reste enportan, lo sa tariff framework ki'n ganny etabli, se ki ler ou pe pey sa tarif, i pa kapab annan en kou adisyonnel ki vin avek sa pour mon kapab ganny sa servis. Akoz i sa ki nou'n ganny prezante konman tariff framework e bann cost ki asosye avek. Lesansyel pour nou se ki ler ou peye, ou met sa kit kot ou, ou devret kapab war sa. E bokou dimoun ozordi, i annan Seselwa ki pe servi Starlink, bann dimoun ki travay, ki pe fer aktivite dan domenn offshore, dan domenn maritim, charter, zot deza pe servi, zot kapab swear by son lenportans. And in fact, pour Sesel, sa i en gran lavantaz, akoz ozordi, par egzanp, nou get bann zil elwanye, la nou donn en loportinite pour anmenn en lot kalite devlopman, lenvestisman, dan bann zil elwanye, osi dan bann lezot landrwa kot osi napa coverage. Alor, pour nou la, nou war en benefis tanzib, ebyen, nou pa oule en benefis ki apre i ganny soule, i ganny manipile dan en fason ki nou pa war sa konsomater benefisye, me plito somewhere down the line, nou war en konpannyen, pli gro konpannyen kelkonk ki benefisye. La mon pa pe single out okenn lakonpannyen, mon pe koz lo zeneralman telco sector. Mon le azout en keksoz. Sekter telekom i en sekter ki paret fasil pour regarde ki fer, ou ganny mobile service, ou ganny fixed line, ou ganny internet, apre ou ganny lezot servis ki zot ofer. Me pa neseserman sitan fasil ler ou regard zot bann pricing mechanism e striktir sa. E ler ou regard zot bann model biznes, parfwa ou bezwen assess zot model biznes pour vwar lekel konponan dan zot pricing mechanism ki donn zot plis biznes. E malgre mon'n tann bokou konsern eksprimen otour, par egzanp, internet, me ler ou vwar parfwa, i pa internet ki donn sa bann konpannyen plis larzan. I lezot servis ki zot ofer. So, mon pa vwar kote sa bann konplent ti pe sorti initially. I byen ki ou annan konpetisyon. Akoz si ou napa konpetisyon dan en sekter, then bann pri, e konsomater pa benefisye avek sa ki vini. Sa ki nou pe dir, ou annan ou mainstay ou market ki reste. I annan serten landrwa ki nou, nou restrikte akse Starlink. Par egzanp, dan mobile, Nou'n restrikte akse akoz nou deza annan bann operater ki pe operate e mobile i deza reste zot mainstay. Me si en lot operater lokal i deside al mobile, nou pa pou restrikte en lot operater akoz sa en operater lokal. La nou annan en entrant ki pe vini dan nou sekter telekom. So nou bezwen provide ek lanvironnman pour li kapab provide son prodwi dan nou sekter e donn servis nou konsonmater. Lo ou premye kestyon, Ralph, parey ou konnen, lalwa SBC in pase, e seksyon 6 sa lalwa i dir pour dir minis pa kapab enterfer dan fonksyonnman entern SBC. Mon pa pou kapab pronons mon lekor lo la konman minis. Sa ki mon demande toultan, se ki medya i toultan prezant en balanced and divergent view of sa ki pe pase. E mon kontan ou met sa kestyon akoz mon fek resevwar en email taler sorti kot sa lorganizasyon Lapres Enternasyonal ki bokou tapaz in ganny fer otour son let ki ti ekri nou. Kot la li menm li in eksprimen pour dir, in vwar pour dir sa lalwa, bann mezir ki ladan, i al dan bann sa ki zot ti pe dir initially, ki serten keksoz ki zot in vwar in ganny kouver, e i annan sa lendepandans pour SBC, me zot still eksprim zot konsern otour kontrol. Me sa i pou depan lo sa board ki vini, ki li i ava fer son louvraz parey i devret fer. E mon krwar se sa ki nou pe rode. Nou, nou pe rod sa lepanouisman dan sekter telekominikasyon e sekter medya. Mersi. Msye Prezidan, mon pou demann en kestyon pour bann Seselwa ordiner ki ekout nou. Akoz mon konnen bann langaz teknik, bokou zot pa tro ganny konpran. Me sa ki zot bezwen ganny konpran, se kwa ki pou fer zot swazir Starlink aprezan, olye zot bann internet providers ki zot ti pe servi oparavan? Ki bann rezon akoz ki zot bezwen al pour Starlink aprezan? Mon ava donn Chairman SCRA loportinite pour reponn sa kestyon avek SCO, and then mon ava repete lo la pour Chairman. Bon, ler ou pe gete servis ki Starlink pe donnen, right? Ou pe koz lo bann kliyan ordiner, right? Me zot pou ganny zot en servis rezilyan e reliable, konpare avek sa ki nou pe gannyen la, nou annan en stabilite dan servis ki nou pe gannyen. Petet CEO ti kapab azout en pti pe. CEO, OK. Mersi. Zis mon krwar i enportan pour fer manm piblik konpran, se ki konman regilater, premyerman, i pa nou devwar pour nou promot okenn operater. E sa ki nou pe fer ozordi, se senpleman pour entrodwir zot, pour montre zot pour dir i annan en nouvo servis internet, ISP, e sa enn ki normalman i terrestrial, e sa enn ki la i non-terrestrial, setadir atraver satelit. E alors, ki sa i vedir, se ki Seselwa ozordi i annan en katriyenm fourniser e en lot swa pour zot swazir. OK? E de la, se ki nou konpran pour dir Sesel i annan bann teren ki en pti pe challenging. E alors, pa tou landrwa ki sa bann operater i kapab fourni servis telekominikasyon. E se la, sa i konplimant bann operater. Me i pa neseserman i pe vin en challenge direk, me kontrer, i pou konplimant servis ki swa lo lanmer, swa avyasyon, e osi dan lo teren Sesel. Setadir ki mon pe dir, se ki nou pou annan en lot swa. E konpetisyon i pou fer prezan ki i annan bann lezot operater i pou bezwen revwar zot pri, zot bann service plans, e sa i pou ede dan en bid pour fer pri internet redwir. Mersi. Mersi. Pa lo sa kestyon ki mon'n demande, petet ou'n mansyonn en bout la, sa fer pri, eski larive Starlink pou garanti ki pri internet pou pli ba, oubyen Starlink i zis en lot opsyon pour zot? Mersi pour kestyon. Mon ava redir ankor enn fwa, se ki nou pa pe vreman ekspekte pour annan en pli meyer marse, me selman i pou pli konpetitiv. Setadir nou bezwen konpran tre byen, letan nou dir pli konpetitiv, setadir konpare avek bann lezot operater ki nou annan egzistan, se ki zot pou annan en servis ki zot kapab akse internet dan bann landrwa ki pa pe ganny deservi pour le moman. E osi, lo kote pri, nou pa kapab pronons nou lekor lo la pour nou koz lo la, akoz nou pou pe fer faver Starlink si nou pe koz lo la. E alors nou anvi zot konpran tre byen, se ki, wi, i pou annan konpetisyon prezan, e Starlink son pri ki pe donnen, i afordab, e nou krwar, e nou toultan krwar ki nou pe anmenn konpetisyon pour, parey mon'n dir, pour ede fer pri desann. E alors nou ekspekte pour annan bann revizyon lo bann pri ki nou pe war an se moman. Petet mon ava azoute, i enportan pour konpran loptik, lafason ki nou bezwen operate konman regilater. Konman regilater, nou pa kapab kree kondisyon pour nou donn largiman ki nou pe promot Starlink over en local operator, or en local operator over Starlink, or vice, or nenport ki fason. Sa ki nou kapab dir, nou kapab dir ou lo sa ki ou pou gannyen. Par egzanp, ozordi, ler ou pe aste en package, ou ganny en serten speed. OK? So, pour sa package ki ou pe peye, si ou pe ganny en serten speed, e ou pe pey menm pri, me selman ou ganny kat fwa speed, then deza i en lavantaz pour ou. So, sa vedir, esansyelman, sa ki ou ti pou perdi lo sa ki ou kapab gannyen, ou pe gain lo sa speed. Par egzanp, ou le fer en download, i posib pour dir avek speed ki ou pe gannyen ozordi, e avek speed ki ou pou gannyen demen, sa download i pou pli vit. Sa vedir, sa operater, li prezan ki i pou bezwen fer? I pou bezwen, si i war tou dimoun pe migrate pour al kot i pe ganny plis lefikasite, li i pou bezwen dir, be OK, mon balanse, mon fer desann mon pri, pour mon compete avek sa lefikasite ki sa lot dimoun pe donnen. Akoz petet mon pa kapab donn sa lefikasite koumsa. So, i pou annan, i pou definitivman annan en shake-up dan pri la. E nou, nou'n fer en meeting avek bann telco operators, e nou'n fer kler ek zot ki regilater, par egzanp, pe regard pa zis zot turnover, me nou pou regard zot profit margin osi as well. Akoz si nou regard profit margin ki mannyer i kontinyen ganny poste over time, i montre nou pour dir sekter telcom i kontinyen reste very healthy. Me prezan, eski sa healthy i translate into, enn, lenvestisman dan nouvo teknolozi? Eski de, i translate dan en bes dan pri pour dimoun? Akoz ler ou servi nouvo teknolozi, ou vin pli efikas, e ler ou vin pli efikas, ou devret kapab provide en meyer servis. Si ou provide en meyer servis par rapor sa ki ou pe peye, then ou devret pe donn kliyan plis. Se sa ki nou pe rode. E larive Starlink, se sa ki pou anmennen dan lesansyel, ki anmenn lot loportinite, lot opsyon. Ler ou regard package ki pe ofer. Par egzanp, ozordi, ou annan potansyel pour aste en roaming package avek zot. Lekel ou pe gannyen ladan? Si ou regard son product offering ki pe donnen, ki lo piblik, mon pa pe fer promosyon pour personn. Ler ou regarde, par egzanp, i annan en Global Priority. Ou regard lakantite opsyon ki ou pe gannyen Global Priority, ou dan lezer, dan en avyon, ou still pe ganny akse ek internet. Ou dan nenport ki pei, ou pa bezwen aste internet dan sa landrwa. Ou annan en senp kit ki ou mars avek, e sa i permet ou ganny internet. Kot ou lakour, ou bezwen, ou le get en keksoz par satelit, et cetera, ou le retabli ou bann sa, ou kapab fer li. Ozordi, teknolozi i permet ou fer kantite keksoz ki ozordi nou pa pe kapab fer. Sa ki mwan mon konsernen avek la, mon bezwen et fran. Lespas ki nou deza annan lo sa bann kab, ti kapab ganny servi plis. OK? Nou annan trwa kab, nou. Ti kapab ganny servi plis. So, kestyon ki nou bezwen pe demande, se ki nou bezwen fer pour nou shake up sa telecommunication sector pour fer ki ler pri telekominikasyon i desann, cost of services osi bezwen desann. E processing of services osi i pou ogmante akoz ou annan plis loportinite pour digitalize serten processes ki ou pa pe kapab fer ozordi, akoz la ou pa pe rely lo en sistenm ki terrestrial. Ou pe rely lo en sistenm ki satellite based. So, i pou tou depan lo ou pour vwar ki loportinite sa i prezante. I annan serten deba lo Facebook, e mon'n vwar de trwa komanter ki bann dimoun pe fer. En dimoun in met li senp, in donn sa dimoun konparezon, konbyen i pe peye ozordi pour li ganny 100 MPS, e apre, konbyen, 400 roupi pour, mon krwar 100 roupi an plis, i pou ganny 400, I mean, 400, i pou ganny four times the amount. Four times the speed. 400 rupees or 200 rupees more. Or at the same price, i pou ganny two times the speed. I mean, it's up to you pour fer sa matematik. Selman sa ki kler, se ki en vizyon ki gouvernman ti annan e ki ti annan, Nou pa ti ekspekte pour kapab arive ki nou'n reste trankil lo la, nou'n fer nou travay, Prezidan in fer son anonsman, e parey ki mannyer nou fonksyonnen konman gouvernman, se delivre lo bann keksoz ki nou dir. E vwala kot nou'n kapab anmenn sa loportinite pour Seselwa later. VP, ti annan en argiman boner ler bann zafer Starlink ti pe ganny promote, ki si Starlink i vini, pou annan en besman dan reveni gouvernman, apre osi pou annan bann Seselwa ki pou perdi travay. Mon ti a kontan kekfwa si ou adres sa de konsern. Wi, mon konnen, mon krwar i annan en eleman negativite ki sipin dan kantite keksoz parfwa, ki nou pa regard son loportinite. Me mon pou donn en legzanp tipik. Par egzanp, eski zot ti konnen ki ozordi i annan en mesaz ki Prezidan Herminie in fer, ki'n ariv dan International Space Station, ki medya pa'n kouver? Nou prop medya pa'n kouver. En keksoz ki totalman nouvo, from perspektiv teknolozi, ki nou Seselwa nou'n nobou fer arive, nou pei in nobou fer arive, medya pa kouver. Eski nou pou tay deryer medya pour dir li vin kouver? Konpran? E zis parey sa kalite negativite ki Starlink pe vin Sesel. Akoz tou pei ki'n entrodwir Starlink, ki'n war sa konman en loportinite, nou Sesel, nou pa kapab war li konman en loportinite? Eski nou bezwen focus lo en serten group endividi oubyen en serten sekter ki zot bezwen benefisye avek en keksoz? Mon pou fran la. Mon rol konman minis pour telekominikasyon, petet diferaman avek bann dimoun ki'n rod sa portfolio avan, se pour angaz mwan direkteman avek sa ki pe pase pour anmenn solisyon. Pa pour aksepte the status quo as is and then dir pour dir la mannyer sitiasyon i ete. Mwan, mon fatige ki ler kouran i koupe kot Airtel, sistenm i down kot Labank Santral. Akoz mon data center kot Airtel. Mon bezwen rod en lot solisyon. Ou konpran? E si mon pou kapab rod en solisyon, mon bezwen anmenn lezot teknolozi alternatif dan pei. Mon bezwen fer. Akoz sa ki mon pe fer, mon pe fer li pour benefisye ou, sa ki la deor ki pe rod sa servis. Akoz si ou en kontrakter demen, sistenm i down, ou dir mwan pour dir Trezor pa kapab proses ou peyman, ariv Vandredi ou bezwen pey ou travayer. Eski ou le kontinyen avek sa? Eski nou le kontinyen dir pour dir nou kontinyen avek menm servis, menm striktir, menm sistenm ki annan? Non. Nou bezwen rod lezot loportinite. E sa bann konsern ki annan, nou'n etidye li. Akoz nou'n regard business model, nou'n regard bann striktir peyman. E nou'n zwenn avek bann telcos, e nou'n ouver laport ek zot pour donn zot loportinite pour prezant nou zot konsern. Nou'n zwenn avek zot e zot in prezant zot bann konsern ki zot annan lo bann keksoz ki zot santi gouvernman i kapab ed zot avek. Nou'n donn zot serten commitment ki nou pou ed zot ek serten keksoz. Akoz zot rely lo telekominikasyon terestriyel, savedir zot bezwen lema, zot bezwen bann striktir, landrwa pour zot plas zot striktir. Gouvernman nou pa advers ek sa. Akoz nou, nou le ki sekter telekominikasyon i kontinyen epanouir, nou kontinyen donn dimoun plis servis. So, ler nou'n regard bann model biznes, nou pa santi pour dir sa i pou annan en lenpak lo zot. In fact, se zot ki bezwen rod fason pour kapab servi loportinite ki sa i donnen. Me sa ki enteresan dan tou sa la, mon pa kapab komant lo la, me mon prezimen, i probableman annan bokou zot ki'n fini apros Starlink parmi bann konpannyen. So, i montre ou pour dir ki mannyer nou bezwen sanz nou fason war keksoz. Konpran, nou bezwen sanz nou fason war keksoz, nou bezwen war loportinite ki ganny prezante dan en nouvo linisyativ ki vin devan nou. Vis Prezidan, zis donn mwan ou lopinyon lo ki mannyer ou krwar pour dir larive Starlink pou enpakte ledikasyon, pou enpakte lasante, pou enpakte biznes dan Sesel. Mon ti a kontan ganny ou lopinyon lo la. Mon krwar sa kestyon i enn ki tous ver ozordi lepanouisman biznes dan bokou pei in vin atraver larive teknolozi. E nou, nou bezwen war loportinite ladan ki sa i prezante. Par egzanp, pour lasante ozordi, ou bezwen fer sa ki ou apel telemedicine, ou bezwen fer en kantite keksoz. E ou bezwen rely lo konektivite ki resolute, ki ou kapab rely lo la. Me si ou pa pe ganny sa kalite teknolozi, ki mannyer ou pou fer sa kalite offering? Akoz ki ozordi sitan reste an deor realm ki en loperasyon pe ganny fer dan en pei, oubyen pe ganny fer dan en pei kot nou bann dokter kapab aprann konmsa ki pe pase, or en lentervansyon sirizikal pe ganny fer Sesel, e nou bezwen en expert deor pour donn son pwennvi lo la, pour ede ladan, akoz nou pa kapab fer sa? Kan nou ozordi nou kapab fer Zoom meeting. E nou bezwen en teknolozi ki provide nou avek alternatif. Konpran? Si ler sa pe arive, ou sistenm ki ou annan i break down, me ou still annan en sistenm alternatif ki permet ou kontinyen ganny sa. That is the first opportunity ki ou annan. Ledikasyon, nou pe move ver smart classrooms. OK? Ben avek loportinite ki sa i donnen, ou annan koneksyon ki ganny provided par ou service provider, ou annan koneksyon ki ganny provided by Starlink. Mwan, mon krwar sa i fer smart classroom bokou pli fasil. I fer ledikasyon vin digital dan en fason bokou pli vit. Pour biznes, ler ou vin lo bann teknolozi gouvernman. Par egzanp, ozordi gouvernman, nou servi bann sistenm server. Eski nou pe dir mwan ozordi ki ler peyman i ganny fer kot Rezistrar, i pa kapab antre rekorde dan sistenm SRC then and there? I pa kapab ganny rekorde dan 1401 then and there? I devret kapab. Ou konpran? En zanfan i ne kot lopital. Nou annan nou en health information system. Sa health information system, i devret pe kapab koz avek sistenm civil status pour fer konnen pour dir nou annan en new birth registered Sesel. Simultaneously. E ler in fini koz avek sa sistenm, pe dir nou annan en new birth, si i annan en lanmor osi parey dan lopital, menm parey ou annan en nouvo lanmor. Nou sistenm i entegre loportinite teknolozi. Gone are the days kot ou zis fer en website for the sake of fer en website. Ou bezwen servi bann teknolozi ki ou annan pour accentuate loportinite ki sa i donnen. E ki sa i vedir pour Sesel? Si konman Seselwa nou pa war sa loportinite ki pe ganny prezante ozordi devan nou, kot ler nou war par egzanp Dubai ozordi, difikilte ki zot in gannyen avek zot free trade zone, avek sitiasyon enstabilite, sekirite, ki Sesel napa menm problenm. E Sesel i annan en lokasyon zeografik osi ki en lavantaz pour nou, akoz nou napa siklonn, nou napa bann move tan ki kapab afekte lenvestisman. Sa ki mon pe war, se ki i zis upside pour biznes. The question is, prezan, ki mannyer nou tou nou servi sa loportinite ki nou pe gannyen ozordi? Baze lo tou sa ki ou'n dir, Vis Prezidan, mon kestyon se ki, eski nou dir pour dir internet service Sesel i dousman e osi i pa reliable. Eski i annan en garanti ki Starlink pou anmenn sa lavites ek sa reliability dan servis internet Sesel? OK. Konman minis ki regilater sa sekter, mon pa kapab dir ou servis pa reliable baze lo sa ki ou pe demann mwan. Sa ki mon kapab dir ou, sa ki mon eksperyanse, se ki servis i kapab pli byen. I kapab pli bon. OK, ou pa kapab annan outage tanzantan, et cetera. So, se sa ki nou pe rode. Me ler ou annan de, la ou annan posibilite terrestrial ki pas atraver kab, e ou annan posibilite satelit. So that means Sesel la, nou lo en map digital ki bokou pei pa lo la. E ler ou regarde, i annan bokou pli gran pei ki nou pa ankor kapab ariv sa distans. So nou'n fer en gran step down in the right direction. Prezan nou bezwen akonpanny sa avek sa. Ler ou koz lo servis, e mon krwar CEO, Chairman in tous sa. Sa ki Chairman in dir ou, se rezilyans dan servis. E Chairman i annan bokou lannen leksperyans dan sa sekter. E si ou napa rezilyans, si ou napa en servis ki reliable, ou pa pou kapab annan sa devlopman teknolozik ki ou annan. So, se sa ki nou pe vwar ozordi. E pour nou, sa i reprezant en loportinite. En loportinite akoz Starlink pa vin zis avek sa, akoz ler ou war Starlink dan kot ou, i osi annan lezot envestiser ki pe gete, be Starlink in ariv Sesel, akoz mwan osi mon pa ale? Akoz mwan osi pa vin rod loportinite lenvestisman? E se sa ki nou pe accentuate avek sa ki nou pe prezant zot ozordi. Msye Vis Prezidan, mon bezwen demann ou en kestyon, en. Ler ou'n koze, ou'n eksplike, fantastik, konman kos. E digital government, en keksoz ki nou'n koz lo la depi en kantite letan pase. OK? E ler ou regarde kot nou'n arive la, pour le moman, OK? Nou pa ni menm achieve en minimum standard, OK? E kwa ki'n anpes nou fer sa, e ki ou gouvernman i annan pour fer going forward pour nou arive at least at a minimum required standard? En bann keksoz ki nou'n konstate ler nou'n vini, se ki i annan bokou, bokou letan ki ganny pase lo fer bann polisi, fer bann plan, analize, ou ganny ou konsiltan sorti atraver World Bank ki vini fer en plan. But then kwa ki arive avek sa? What next? Nou annan nou en SBC ki ganny en nouvo building, in gone completely digital. OK? E ou vwar sa pe arive in silos. I pa pe arive in a coordinated effort. Ler nou ti vini, nou ti zwenn en website ki almost 10 an. 10 years old. E nou'n reset sa website pour li kapab reprezant, si ou le, en nouvo letap dan nou devlopman. E ki sa i montre ou? Sa i montre ou en keksoz enteresan, i montre ou pour dir konman en pei, nou annan loportinite pour nou provide en nouvo fason, en nouvo faset keksoz ki mannyer, eskize mwan, ase. OK? E mon annan en nouvo website ki permet ou pour ou kapab, then and there, servi sa website, ganny akse avek bann servis ki ou sipoze gannyen pour ou fer. So, Ralph, nou pe arive laba, nou pe bouze pour al laba. E sa, tousala, kantite sa bann keksoz ki nou'n zwenn, nou'n rearanz li pour fer li vin pli an ord e pli an liny avek kote nou le anmenn sa lepanouisman dan nou pei. OK? Ozordi, ou kapab fer serten keksoz lo sa website ki avan ou pa ti kapab fer. Bon? E la, par egzanp, la, mon pe klik lo sa. Mon ti devret instantaneously pe reach sa paz ki mon anvi reach. Ou konpran? These are things ki mon pe montre zot pour dir i posib pour ganny fer. E we did this within what? 2 months, 3 months, 2 weeks to revamp the website and then launched it in 2 months. It's possible. E ler mon dir paralysis by analysis, mon pa pe zis dir sa for the sake of annan en phrase to coin. I en realite. E la ki nou pe fer realistically, se la nou pli gro proze ki pe reste devan nou la, se akizisyon en data center e akizisyon en government cloud. E ler nou pran en government cloud, sa ki nou le fer, se ki ler ou pe regard tou sa bann servis ki annan dan nou sistenm, kot nou pe provide bann diferan minister, pe provide zot bann servis ki zot provide, ou devret kapab al lo nenport ki sa bann sistenm, fer en prosesis, fer en prosedir, ganny akse avek without ki ou pe ganny difikilte. E tousala i posib akoz nou annan en lentansyon pour nou be more involved, more direct, dan fason ki nou pran bann desizyon. Wi, ki mon le highlight, VP, se ozordi ler ou al kot Land Registrar, OK, ou a pou dir en queue enkrwayab, ou al kot Seychelles Licensing Authority, ou a en queue enkrwayab, me si par kont nou ti'n fini etabli digital platform pour sa bann departman, i ti pou sitan fasil pour kantite dimoun fer zot keksoz online rather than al fer en gran queue laba, OK? Ki ou gouvernman pe panse dan sa direksyon? Premyerman, en bann keksoz ki nou'n konstate, se ki sistenm ki ti annan an plas kot sa de antite, par egzanp, pour mansyonnen la, nou bezwen aksepte pour dir latansyon pa'n ganny mete lo ariv a sa solisyon dan en dele letan ki rezonnab. E annan bokou travay ki ti'n konmanse. E mon kapab dir ek ou pour dir Rezistrar i kapab fer sa, i kapab reach sa pwen disi la by premye kar lannen prosenn, si pa avan, pour nou ariv la. E mon'n deza zwenn avek zot pour nou prepare pour sa. Zisteman, mon pwen i sa, mon. Si ou fer en official search, meton ou reste Port Glaud, right? Ou le fer en official search pour en parcel, ou le konn son ownership. Ou antre ou bann detay, ou ganny ou en unique ID ki ou antre dan son sistenm. Ler ou fini antre dan sa sistenm, ou servi ou ID, ou met ou request devan. Napa problenm ki annan back-end, de zofisye ki al ouver de trwa file ki ouver akoz nou pa ankor digitalize son sistenm. Me, during the day, sa zofisye in fini ouver son sistenm, i vin devan, i fer antre, i anvoy ou larepons, en scan oubyen dan ou email, e ou gannyen, ou asize kot ou, ou fini ganny official search. Ou pa bezwen ale vini, e pa war dimoun pe queue up parey ou'n dir, pour fer serten aktivite ki zot ti kapab fer online. Dezyenmman, par egzanp, parey zot konnen, nou'n move avek etabli en payment system. E in pran en pe letan akoz in depan lo Central Bank, i pa depan lo mon minister, sa bann keksoz, akoz i annan bann approval ki mon require bann lezot autonomous entities pour zot donn zot say so. Si tou ti tonm anba mwan, mon ti fer tou demen. Me i pa tonm anba mwan. Mon bezwen esper zot fini fer zot, pran zot desizyon e ki zot anvi fer. E finalman, la nou tonm dakor pour nou al avek en payment system ki ava permet ou, ler ou fer en peyman, gouvernman record ou peyman deswit. E sa i pou ganny etabli anba sistenm Minister Finans ki deza in konmans travay lo son Integrated Financial Management Information System, son IFMIS, pour fer keksoz marse. The plan, se ki mon pe dir ou, par egzanp, bann antite parey licensing, planning, ozordi ou kapab fer ou submission online, me mon still ganny problenm ler ou fer submission online pour donn ou larepons, akoz parfwa mon sistenm i break down. Me mon pe kontinyen, mon pa kapab kontinyen dir sistenm pe break down. Si mon bezwen tir sa sistenm konpletman, met en lot nouvo, fer. Akoz mon bezwen donn meyer servis Seselwa, mon kliyan ki bezwen meyer servis. E mon kliyan, se tou sa dimoun ki'n dir pour dir, be OK, nou le ki sa gouvernman i travay dan sa direksyon pour anmenn sa bann kalite solisyon pour nou. Kekfwa mon annan de pti kestyon final lo mon kote. i annan serten konsern dan bann pei, sirtou bann pei Lafrik, kot i annan servis Starlink, in terms of kontrol lo data, an konparezon, fer konmsi en krim in arive atraver internet, konmela avek Airtel, cable and television, an konparezon, zot kapab trace en pe sa bann lenformasyon akoz i la. Me la, vi ki internet pe donn par satelit, kekfwa eski nou pran sa, eski nou include sa dan nou bann, parey nou dir, bann travay ki nou fer? Apre, dezyenmman, i konsern proteksyon pour konsonmater li menm li ki servi Starlink. Vi ki mon pa tro asire si Starlink annan en biro fizik isi dan pei, ki kalite proteksyon ki zot annan lo sa kote ki la? Mersi. OK, i enportan pour konpran pour dir, Starlink i bezwen incorporate son lekor Sesel. So, pey son taks, fer tou son aktivite Sesel, parey nenport ki konpannyen, akoz i pe ganny reveni Sesel, premyerman. Sa i enn. Dezyenmman, son model biznes se ki avan i agree pour ou vin son reseller oubyen son retailer, sa i lagreman ki ou fer. Savedir ou ki son storefront. E li garanti son servis li. Akoz li, ou still kapab konplet ek li son servis. So, si ou regard son progresyon ki in fer ziska la e lafason ki in etabli son model biznes, akoz li, se ki i le fer, se ki i le donn, basically, i pe shake up the whole process of providing internet access by low orbit satellite. Sa ki i pe fer li. OK? Akoz kot avan ti very expensive, ozordi i le fer sa vin pli fasil. Whether si ou annan en satellite phone, i menm parey, et cetera. So, sa i pa keksoz ki ou devret enkyet. Sa ki ou devret konsernen avek, sa se cybercrime, ki nou, nou pran serten konsiderasyon as well. Me cybercrime i reste en keksoz ki nou bezwen konpran, ki son eleman. E la mon lans en lapel avek tou bann endividi. Ou konnen, lamazorite, en bon pe dimoun ki lo Facebook ki commit cybercrime tanzantan. Tanzantan, zot commit cybercrime. Me ler nou regarde, nou kapasite pour polis cybercrime ki lo Facebook, menm ou pou dir avek Airtel, ek lot la, et cetera, et cetera, i reste en problenm. Akoz ou ganny ou, par egzanp, Meta ki protez lidantite menm en dimoun ki'n fer son profile anba anonymous. I protez menm en anonymous ki pa egziste. Ou konpran? Akoz good luck al sey dir Facebook take down en profile oubyen pa al donn ou detay en profile, son IP address, et cetera. Ou pou gannyen, akoz that is why Meta is successful. That is why Facebook is successful. Akoz i protez the confidentiality of son dimoun ki servi li. So, cybercrime pou reste en eleman enportan, me nou pa travay dan izolasyon, nou. Ou a realize pour dir, o komansman lannen, nou ti koz lo Budapest Convention, e nou ti koz lo Cybercrime Bill ki nou'n pase Sesel, e bann eleman ki ladan. E problenm ki pou arive, se zour nou pou konmans, zour sa lalwa pou ganny met an, pou antre an fors, me i pou enplimante, dimoun, nou pou taye, nou pou sot akote, nou pou kriy foul, nou pou dir pa devret fer. Me par egzanp, pa akoz ou'n ganny en problenm avek Davidson ki ou bezwen pran en portre Davidson, met lo Facebook e maltret li. It is cybercrime. Ou konpran? Pa akoz ou'n pase dan ou transpor, en dimoun pa'n kontan ou, i tir portre ou transpor, i koul ladan, i maltret ou, oubyen fer en denigrasyon kont transpor. It is cybercrime. La, mwan zot fer AI, zot fer mwan danse, napa ki zot pa fer. OK? Mon kontan, OK, ou servi AI, be pa ti ava annan en pli bon fason pour ou servi AI? Akfer ou bezwen fer tou sa la? Ki ou problenm avek ler en gouvernman pe travay pour avans keksoz pli devan? Konnen, mon dir zot taler, mon retourn lo sa mesaz Prezidan. Mwan, pour mwan, sa i en singular honor ki nou pei in gannyen. Pour nou kapab ozordi annan en mesaz sorti kot Prezidan Sesel, pti Sesel, dan International Space Station, ki nou pa pase lo medya. Ou konpran? Konmsi pour mwan, i reste serten keksoz ki nou bezwen sanz nou mindset. Either nou move dan en direksyon kot nou tou nou al ansanm pli devan, ou nou reste kot nou ete, e nou kontinyen les serten endividi kontinyen pran tou loportinite ki annan e nou pa vwar loportinite ki ganny prezante avek nou dan bann sirkonstans. Nou annan bann teknisyen ki'n travay tre dir lo la. E zot kontinyen travay tre dir, sa bann teknisyen. I annan keksoz ki nou santi pour dir petet zot pa pe fer byen, me zot ava improve lo la. Nou bezwen plis resours. Ozordi nou annan Communications Regulatory Authority ki bokou zot pa konnen ki son louvraz ki fer. Me si napa sa Communications Regulatory Authority, napa SBC, napa frekans. Napa FM. Napa frekans radyo pour VMS. Sa en sistenm regilatwar ki'n ganny etabli, ki marse. Me ler in ganny etabli apre, ou bezwen met son striktir an plas. So, i annan en kantite keksoz ki nou konsidere otour sa, se cybercrime. E mon kapab donn ou en langazman ki i en keksoz ki nou pou monitor. Sa ki pou enportan, ou pou still servi sa platform, e atraver sa platform ki ou pou al fer ou lofans ki ou pou fer. Parfwa, i pa teknolozi ki fer lofans, se sa dimoun ki pez sa enter dan sa keyboard, oubyen ki fer sa klik dan sa mouse. Se li ki fer lofans. E ler sa dimoun, si par egzanp demen gouvernman i vire, i dir, be ok, tel laz, parey serten lezot pei, ou pa kapab servi internet. Ou ganny en deba nasyonal lo la, par egzanp. Bon, ou pou ganny dimoun ki pou al dan en fason, ou pou ganny dimoun ki pou al dan en fason. Nou'n pas en nouvo lalwa SBC, nou war dimoun ki pou al dan en fason. Msye Volcere pe dir mwan SBC pa'n pas en bout son press release. Nou bezwen konmans realize pour dir, swa nou pei i bouz devan, swa nou kontinyen fer keksoz parey, e nou ekspekte diferan rezilta ki zanmen pou arive. Ki nou gouvernman in dir, nou pa pe vin fer nanryen parey, nou pe vin fer keksoz bouz devan. So, si nou bezwen anmenn Starlink Sesel, si ou kapab demen ou, san lekspektasyon ozordi ou, dan sa pti pei, sa 100 000 dimoun, ou annan ou prop satelit, so satelit anler kot ou, e ou pe kapab ganny internet, menm ler ou al dan avyon, kot ou war tou dimoun pase, ankor ou pou demann ou lekor, be ki mannyer zot ganny internet dan avyon, ou pa kapab gannyen? Ki mannyer i kapab ganny internet kot i al poze laba epi servi? Si ou war ou pe kapab ganny sa, sa pti pei la, avek sa 100 000 dimoun nou'n ariv la, dan sa pti git letan, dan sa 9 mwan ekek la ki'n pase la, i montre ou ki zefor, ki travay ki nou'n fer pour ariv la. Mersi. Msye Vis-Prezidan, Starlink i en lakonpannyen enternasyonal ki pe vin fer biznes isi dan Sesel. Me par kont, eski son larive i pou kree loportinite lanplwa pour Seselwa? Mon krwar i en kestyon ki reponn son lekor, akoz la nou pe branch dan en nouvo teknolozi. So loportinite lanplwa i vin avek kreasyon, avek lakantite devolisyon dan sa biznes ki pou vini prezan. Akoz avek li pou vin lezot loportinite. E la ou pou annan employment, ou pou annan dimoun ki kapab antre, provide son prop servis. I kapab en dimoun i ganny en kontra pour vin en reseller pour en mwan, en an, en lot dimoun i vini, i vin en reseller pour apre sa lannen. I kapab nou deside ouver lespas annan trwa, kat resellers. I tou depan lo ki mannyer nou volume i kapab ganny aksepte dan nou lespas ekonomik. Mazin byen, nou bezwen balans economies of scale. Bon, si en prodwi i ganny vann, i depan lo supply pour li menm. Si en prodwi son supply i limite, son cost will be kwa? High. Me si en prodwi son supply i moderate, konmsi i ase, i available, then son cost goes down. Konpran? E se sa ki nou bezwen rode toultan. E pou annan dimoun, lekel ki fer servis lo sa bann sistenm. Pa en boug sorti Lanmerik, i pa en konpannyen Seselwa ki bezwen fer sa servis. So nou pou war dimoun ki pe vini, ki ganny sa travay. Nou pa en bon kestyon pour nou demande. E la kot tou Seselwa ki pe asize la deor pe ekout mwan, rod ou loportinite, envestir dan teknolozi, envestir dan kreasyon knowledge base pour kapab provide en servis avek sa aktivite dan sekter ekonomik. Akoz ler nou get ozordi sekter telekominikasyon, mainstay rely lo sa trwa gran konpannyen pour zot provide zot servis, zot framework service, e larestan dimoun i zis provide serten eleman of it. E tou biro, par egzanp, i annan zot dimoun ki ansarz IT, zot dimoun ki ansarz, et cetera. Me zot pe zis provide solutions within zot organizasyon. Me la nou pe koz national solutions. Eski tou Sesel antye pou benefisye avek sa servis, pou kapab benefisye avek sa servis, oubyen i pou ganny restrikte zis pour, par egzanp, the main island oubyen enn de pti zil parey Praslin avek La Digue otour, e pa pou tous bann zil elwanye? Eski i pou tous tou Sesel antye? Ler mon get sa map la, tou zil depi Aldabra. E Aldabra i deza annan. Aldabra i deza annan, e anefe, mon ti Astro weekend, anefe, e sa i en keksoz ki'n ganny welcomed. Akoz la ou pe war pour dir, be, en bato Seselwa, en bato pou still kapab mentenir kontak. Konnen, i enteresan, ler ou regard Mahé, par egzanp, en, kot i annan en gran site konstriksyon. I annan en corner, parfwa, kot toultan Wi-Fi pli bon. Ou war tou travayer la. Bann Endyen zot lo internet pe kontakte zot fanmir. Ou al lo zil parey, i annan landrwa, bann labitasyon kot i annan Wi-Fi, zot tou zot la. Ok? Be ler ou annan coverage, ou annan coverage petet lo lamazorite landrwa zil ki populated. Sa bann dimoun pa bezwen vin en sel landrwa. Kot i ete, i kapab kontakte son fanmir by WhatsApp. E WhatsApp ki fer? WhatsApp ozordi, en manman ki lo zil pe travay, i kapab video call son zanfan isi. En msye ki lo zil i kapab video call son fanmir isi. Ou konpran? I fer lavi bokou, bokou pli fasil. E sa i vedir osi ki sa seklizyon ki ti donn serten dimoun oparavan, i pa la. So, prezan dimoun i al rod plis seklizyon. Dimoun i al fer bann kanpe, i al fer bann hike, i al fer bann keksoz, zis pour li kapab ganny sa peace of mind. So, loportinite pou la, e access i pou the whole island, pour kapab sa. Ou kapab annan dimoun li deg lo La Digue, ki met son Starlink. E son kliyan i asize lo internet, konman i antre, free internet. Imagine the marketing sell point pour sa. Ou pe dir ek en kliyan nenport restoran ki ou antre Sesel, parey deor, ou asize, ou konekte Wi-Fi, ou manze. E konbyen dimoun ozordi, lamazorite fanmir, oubyen Seselwa, ozordi, zot ale, menm si zot atab, tou dimoun i ek kwa? Ek telefonn. Ou konpran sa? My question will be more on the satellites. Exactement how many will be serving Seychelles and lo kote capacity, ki mannyer i pou manage as more people will be subscribing to Starlink? I think what ou bezwen mazinen se ki li son model business se ki pa pou vin provide ou loportinite pour donn servis, son servis i fail. Akoz ler son servis i fail, bad reputation pour Starlink i bad press. E li pa anvi bad press. In fact, ler ou regarde, nou'n angaz avek zot dan en fason ekstrememan open. E zot in very forthcoming ek lenformasyon zot in donn nou. Menm par egzanp, ler nou'n diskit nou bann diferan lagreman. And in fact, nou ti kapab realiz sa en pti pe pli vit akoz TIN certificate ti'n stuck. Fini gannyen, pa konnen kote i ete, pe rode, enn i dir wi laba, enn i dir wi laba. Ou war, bann keksoz koumsa ki bezwen entervenir pour dir, be, CEO li menm bezwen al gete, anvoy mwan mesaz, konmsi pour mwan la, bann keksoz ki nou kapab avoid. Pa ti neseser pour annan. So, i garanti son servis. E right now, mon kapab dir ou pour dir annan dimoun ki deza pe servi Starlink. E they swear by it. Dimoun ki deza pe servi. E annan dimoun pe dir ou pour dir sa zafer i vit, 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 vit. OK? Now, mwan mon pa ankor gannyen. Menm si mon ti kapab gannyen, mon pa pou pran. Until ki tou dimoun in gannyen, then mon a pran. Selman, servis i la, i vit. E nou annan par egzanp bann akter ki dan sekter lapes, sirtou bann dimoun ki al offshore, zot vin kot nou pour laplikasyon, and we are provided. Now it just means ki kot ou, ou pe asize, ou annan ou kit ek ou, ou le travel, ou al avek, ou annan ou kit avek ou pe travel? Ou annan pour ou? Wi, be, i mars byen? Ki ou kapab dir lo son speed? Manman. OK. Boule, konman dir manman. Boule. OK. All right. VP, mon fer klarifikasyon off the record, pa sa, whatever. OK? Lo sa zafer bann keksoz ki al dan lespas. OK? Ou'n dir pour dir media pa'n take it up. In fact, mwan mon krwar problenm i avek gouvernman, akoz sa nouvel nou ti tann li for the very first time, mon pa konnen si bann lezot i parey mwan, avek anbasader Larisi. E gouvernman, pa Daniel i kapab ed nou lo la, gouvernman pa'n put sa out li. Until it was too late, e sa nou sa konn war media pa'n kekfwa broadcast li, all right? The very first time ki nou ti tann sa, se ek anbasader Larisi pandan son bann zafer cocktail ki ti pe ale isi laba. Be by that time, it was like old news, okay? Mon ti a kontan fer sa klarifikasyon in defense of the media fraternity. Mersi bokou. Mon kontan ou defann media fraternity ozordi apremidi. Dan sa mesaz, i annan keksoz ki Prezidan in dir, mon pou sit li la, i dir, "As we celebrate our past, we also look confidently to the future of Seychelles. For the future, for Seychelles, space is not only a realm of discovery, but a valuable tool for sustainable development, scientific advancement, and international cooperation." Nou annan en Prezidan ki i en dokter, so i en dimoun ki vreman entelizan. E pe regard keksoz for the future, baze lo son upbringing, ki i le war, ki i le donnen diferan. Ou konnen, ler li ti pe grandi pour vin en dokter, pa ti fasil. Ti difisil. Menm pour ganny aksepte kolez, pa ti fasil. Pour paran peye pour al kolez, ou a fi konn sa byen. Ti annan difikilte. E loportinite pa vin pour nou tou. I vin atraver travay dir. Me ou bezwen provide sa loportinite. Mon krwar se sa lanfaz ki Prezidan pe mete. Nou provide sa loportinite pour ki nou pei i kapab avans devan. E se sa ki son gouvernman pou fer. E se sa commitment ki li in donn lepep Seselwa ki nou bezwen travay lo la. Parey mon pou fini lo sa not. Pou pa annan okenn kestyon? Wi, wi, be akoz la, prezan, ki mannyer ou koze dan bann, konnen mon fas, mon konn obsesyon ki gouvernman US i annan dan pou al bann lezot landrwa kot dimoun pa ale. Par egzanp, pandan letan Msye Faure, i ti al lwen anba lanmer, dan soumaren. Aprezan, zot sa gouvernman ki la, zot in al anler dan lespas, kot napa bokou dimoun. Byento la, i pou annan en progranm Gati Shakti avek gouvernman Lenn ki nou pe deza pe travay lo la pour bann zenn fi dan teknolozi. E parey nou fek war COMFWB la pase la kot nou war young people and women in business as well. Ki nou pe sey rode, nou pe sey rod loportinite. Nou konnen pour dir resours pour nou Sesel i limite. Konman ou konmans fer en biznes, isi bokou dimoun i le fer en biznes apartman pour li lwe. I le en biznes kot i kapab fer warehouse. E tousala ou bezwen kwa? Later. E later i en premium pour ganny akse. Be biznes ki la dan lezer, dan digital sphere, ki swa dan digital currency, ki swa dan fintech, ki swa dan lezot kalite teknolozi, i available. E nou bezwen rod sa loportinite. Nou bezwen rod the next step pour anmenn en evolisyon pour Seselwa. Nou pa kapab think ki sel keksoz ki nou pou fer, se ki nou pou toultan annan lotel, nou pou annan pwason dan lanmer. Be ler nou regard bann pei parey Singapour, Singapour napa resours, i enport preski tou keksoz li. Mon krwar delo i enporte. Me finalman, Singapour in vin enn bann pei pli modern. Pa akoz i annan resours, me akoz son envestisman dan son human capital, dan son dimoun. E rod loportinite pour son dimoun. E i annan bann rev ki Singapour ti annan ki ozordi in vin bann realite. Lafason ki zot in fer urbanization overnight pour devlop zot pei, e zot in met an plas bann kad legal serye kot si ou ti zet en chewing gum ater, ou ti ganny fine. Konpran? E nou, ler nou war sa bann keksoz arive, nou pa pe dir Sesel nou pe al fer sa, me in ler pour nou konmans apresye sa ki nou annan e prezerve e proteze sa ki nou annan. Ou marse dan Victoria, dan plas tap en koudpye, en bin ki'n ganny mete la pour zet, pour met salte ladan. Si salte i o bor bin, marse met ladan. Ou pe fer letour dan ou loto ek ou bwat takeaway, ou'n ariv o bor, ou'n ariv en landrwa kot napa en bin, be kit sa bwat takeaway la devan kot laboutik i annan en bin. Pran zet ladan, pa pran bwat takeaway, balanse deor. Ou konnen, i bann keksoz ki nou, nou bezwen konmans konpran akoz the next step pour Sesel pou crucial la. Akoz nou, si kit nou, e nou dan the cusp of demografikman konmans improve nou popilasyon, me dezyenmman, when it comes to devlopman lentelizans dan nou pei, nou'n ariv sa nivo kot la the next frontier pour nou, se sa. E anmenn Starlink Sesel is just another step in the right direction. E se sa ki nou bezwen apresye. Well, mon tante pour mwan demann en pti kestyon akoz en dimoun in dir mwan keksoz, petet bann teknisyen i kapab. Efektivman. Wi, se ki ou kapab enjoy en bon servis avek Starlink, ou landrwa kot ou pe reste, tou bann lekipman i bezwen in full view of the sky. Sansan ou konn en kantite problenm, par egzanp. E vi ki nou Sesel, kot nou bann lakaz i annan, kot i annan pye dibwa par la, i pa en problenm. Mon war Msye Volcere pe pran latet laba. Sa en zistwar. Mwan, sa ki bon. I annan en disk li ki ou bezwen mete. I annan en disk ki ou bezwen mete. E li, i point towards the sky e ou ganny sinyal 24 lo 24. Doesn't matter where you are. Me se sa ki mon'n ganny dir, fodre ou landrwa i dakler. Me pa mars avek tou sa ki ou ganny dir. Non, mon krwar sa ki enportan, se ki once ou envesti dan teknolozi, i annan son fason servi li, me selman, la pour le moman la, as far as we know, pour bann dimoun ki pe servi li, zot swear by the system, by service zot in gannyen. It's a very positive outlook of things. OK? Nou annan lezot keksoz pli pozitiv kekfwa ki nou kapab vin avek ankor lannen prosenn, an relasyon avek sekter telekominikasyon. Me nou still an diskisyon avek bann konpannyen telekom. Ki nou pou fer, nou pou fer sir pour dir nou kontinyen travay pour rod loportinite bann konpannyen telekom. Me sa bann loportinite bezwen translate dan benefis tanzib pour konsonmater. I pa kapab ou ganny loportinite, me selman konsonmater pa war sa benefis. Se sa ki nou pe rode. Mersi.